Chỉ bay ule Vawiin nun kong Hruaitu atan Pathian thu Khawngaihna katana Tawk ti kan ngai thale don ani tukin devotion atan kan lumang trangkai le theu don nia he sermon chunzom natan hian description a hian Khawngaihna katana Tawk ti la kan da tela angai thadu te tan angai thak tel thei don ani tukin pualatan bik kan hanti ani Masain korin khuami te hne na tirko pol le khathon pani na bungsom le pani chang ko thu hi lo ngai thale masaila tin ani chuan ka hne na ka Khawngaihna itana Tawk ka thil ti theina hi chaklo na asin ti fam kimina omni atia chuti chuan Krista thil ti theina chu ka chunga a om theinan lom emin ka chaklo na te hi ka chuang to zo kang lalpa na thumal somro se amen le he thu hi thu poimo takani ngen na alo luangin tukina hian he thu cha hi toy te in kanan puang chuak le don ani mi hring te hian kan hring nuna hian dream tha le ro pui tak tak kan nei thina Paul sari kan zirlai khan kan headmaster khan enge ni itum ti kha minzot hloma ke khan pastor ni katum thu ka soi ve nge maya ka thian te kha chuan doctor ti te IAS ti te engineer ti te zirtir tu ti te nurse ti te kha an chandan ani hlom ta in ka hria suang tu ana a dream kan han nei ang te ero hi chu mi zong zongin kan thleng vek lova khang jinga khan then khat phei chu mual an liam to nge ani chutiang ang chuan mi hringin kan nuna dream kan neya pasal neya chung ko lim ta Christian chung ko din te kan lo dream thina then khat chuan nupui thatak neya chung ko lim tak le a chung ko har salu tuk lo ni a anuam sapa ngai taka om te po kan in be seya chutiang ang chuan kan malam hunatan hian mathlir thui tak kan nei thin ama ero chu kan du thu samin kan om vek thei lova mi zong zong kan hrisel lova mi zong zong kan hausa vek chuang lo mi zong zong kan re thei vek chuang hek lo chutiang ang chuan hring nuna hian kan om thin ani pola po khan thanem ngai takin lalpa rung abol thina nima sela arung bo na thai chet saktu juda te zirtina diklawa wangle atak salam thuwa hisel tok lo na natna benfon le har satna ani te wang khan arum vet lok thina chung ama te he om tu te chu van thum na thlenga hruai chho to ani na le tharau thil pek le tharau lam thil experience tam tak lo nei to nima sela chung ang thil te chu achapo pui lo nan ain ngai hlut lo nan lalpan hling apetlat mai ani hling ati hi kan soita kang khan natna benfon hling anga chun re om reng tu anei thu asoina ni then khat chuan in larna amuala li suan damaska daya eng anga chun tluk lai khan khatatang khan akho mu afia tok lova mitlam har satna ni ti ten oma then khat chuanin thil rang hling tia a han soya hi an lo me bel boka a enga po chuni sela tirko polatan chuan a hling hi anat na benvon hling anga chun re om ngoi thin tu ani ti ero chu a hriatani natna le ril rulama helkam eng ma om lova zalen le pangdam taka du to kalal parong bol kha achak ema atong trai le atong trai nun le chutiang chuan ataksa ahling a harsat na te chu lakiang turin khun takin voithum lai lalpa hena atong traya dil na athlenani lalpan hlinga pek hi setana tirko kuthak noina na mi mang tu tur chu ti thu hianin pola hian ahan bel cha le khera
ama chunna tu hling chu setana kuthak noina anga asoi hi amak ang ring riau maya ama ero chu kuthak noi ti omzia chu du hun huna soisa ti emo du hun huna ti du da ti na ani theyang chu chung ataksa a natna ben von le abor som na mangchuan engtiklai mai po hian adu hun huna ti khe omina om thina chung te chuan avit ngat thina ni ti kha alang chiang em he hi setana na tho zopa turna ang dewa lalparem ti puina athleng ni in pola hian angaya ni mel ani nima sela chung khun taka atong trai na te chu achana ron thleng ta a atong trai chana adon chu ka khongaihna itana to ke ti zong te hi ani achan chu turna le hre omna khan pathian khongaihna awanga athil ti tam tak ko ran tam tak a phun te thil mak tam tak ati te krista minga wanga aturna tam tak soitur tam tak anei te in larna awan ram thleng Hruaitu alo ni to na te kha achapo puilo nan lalpan atur aphala nuntlom zaom le chapo na tel lo nei selati khalalpan adu sak ani chutiang chu tharau thiang hlim ngampat na le zalen na nun ani thina tharau kaltlang theina ni se ti khalalpan adu sak wangin heng te hi lalpan pe ani chu hling chuan pola chapo tur chu anuk niam thina tlom lo thei lavina siama han chapo don thin ma sela a hling te awang chuan chapo thei lavin arum le thina chuwang chuan keini takmeu po kan chung lama hian kan room tak meu sia ti thu te po korin le khathona khan ajiak hial ani chuwang chuan hling chuan pola chapo tur chu anuk niama tlom lo thei lavina siama pathian a hnai pha renga lalpa a hlat theilawa lalpa aulo theilavina oma lalpa a inhngat lo theilavin a oma chuti salama achak lo na le abor som na te chu achungril nun le atharau chakna hnar alo ni ta hlo zoka pathian thil ti theina aton tam pha ta ni chuwangin achak lo na te chu chuang emin pathian khongaihna chu atan thil soi nuam berni in hling mangaring tudu om ni tura bot sai ani na te chu amen pola hian ape a achaklo na te chu alo chuang ta ani tukina hian unaw te u enge lalpa laka hian kan be se tam ber thin ni angle kan du le mamo thlen na kholang main lalpa hi kan ngain kan mang thinem nima sela athu mawangin kan dil na zong te chu min yes vek mi alawani inuna hling ichung ko a hling nangma vit ngai thin tu le tinangoi thin tu chekha lakian vek lalpan arem ti kherlo mai the bihing chuan pangtina tu omlawa om kan du a bihing chuan kan du hi kan khehlar maya ma se lalpa chuan kantana thatur zelin min hruain kan mamo min pethin ani chuwang chuan nun na min pe ka wanga lungoi mai lo hian kan tur phalte hian lalpa hi angoi reng fo thin ti a evangelist silal thamona martarin ahla phu te hi alo dik mani chuwang chuan kan nun pum pui maya hian apoi mo ber chu a khongaihna kan don hi ani achan chu khongaihna wangin min chandama khongaihna wangin nungtlak lo te min nun tira khongaihna wangin min hruaya khongaihna wangin min ngai saka khongaihna wangin milem bejinga mi ne lo ama ring tu te jinga min tel tirin ko rana min tel tira khongaihna in chatuan nun na min pe a khongaihna in arong bol min phal saka a khongaihna hi tun hun min hruai thleng tu ani tlatani lalpa chu fakinom ro se chuwang chuan reverend saiter chuan heti hian a soya khongaihna omzia soifia tur chuan ka tongkam thian na le theina in adai lo tuifian riat the kang tum angani chutiang angkhop chuan he khongaihna hi athu kani ati hialani
Spurgeon na po khan min Khawngaihna adon zo po le anu natlom tial Thawhṭanni alo tiani vaina hian polate van ram fangchu an chapolo nan lalpan hlinga perap maya tlom takin asiam thin ani a tunlaya in larna hmunia in soitam takte hi chuan kan chapo puite thin hian alanga kan soidu ma thina a oilo te hi kan hnil changa tiang chuan van ram fang nia in soitam takte hi chuan kan chapo pui lek thina pola tenen hian kan in anglo viau thina ni chu wangin inuna hling te chu kiang vek lo ma se a Khawngaihna changtu in awangin hling nen rong bol lalpan a phal sak che awangin hling nen arong lo bol zelang che hling nen ala li suwa zui phal sak tu che i suwa hi hling nen zui mai la i hrisel hun idam that hun harasat na kian vek hun ngak lovin tuna hian lalpa chu zui la adu zong ti la arong chu bol mayang che lalpa hi lo na in lo zui ze la Khawngaihna wangin arong lo bol ze lang che a chan chu a Khawngaihna hi kantan engkim makan engkim alo ni a kantan hian alo tok rengani lawin ngai lulutuk lo la lo ngai to non le ma te chuan lam siam lavin he thu cha hi lo mu thiam hra mang che pathian Khawngaihna hi kantan alo to kani lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong trayang u lalpa kan pathian chungnung bermin mangai tu pola nun kal tlanga i Khawngaihna om zia le a hlut zia nangin min hriat thartir le awangin lom thu kan soye tukina hian lalpa imal som na kan don chen na in le bungrua in thuam na le lalpa kan kim tlang mel moi na te thil tam tak chuan tur hi a omani nima sela lalpa vaina hian heng te hi chu mit khapkar le ka che thei thil te ni a aman tam na te hian hlut na anei chuang lo chu wang chuan thil tak chu i Khawngaihna helo ni awangin harsat na le tur na noya po re thei na noya po lalpa i Khawngaihna hi katana to kani kan ti ve thei na turin he thu cha mang hian kan nuna lalpa nangin thu soi je lang che i Khawngaihna lali su mengin kan ron dile amen